ʻOku ʻOku Mau fakafetaʻi he laku fia ʻEne ʻAfio. Laumālie Houʻeiki mo e lelei ʻa Tonga kotoa, kuo ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e ui ʻa e Letiō 87.5 FM mei Nukuʻalofa. Mau kau fakataha atu mo e live stream ʻa e Broadcom Broadcasting ʻi he taimi tatau mei he falelotu Senituli Nukuʻalofa. Ko e ouau lotu hūfia konifelenisi hono 98. Tataki e hiva he hiva fakatātā Kolofoʻou mo Kolomotuʻa. Pea ko e konga ua e polokalama ko ia ʻi he efiafi ni. ʻA ia ko e konga ʻuluaki ko e hūfia konifelenisi. Ko e titiume ʻa Jackson, ko e ʻanitema e hiva ʻa e hiva fakatātā, lotu ʻa Faifekau Tuʻipulotu Faletau. Fakamatala fakataʻu he Palesiteni ʻo e Siasi, ʻanitema ke kau ʻa māmani kotoa pē. Fakahā ʻo e pāloti, ʻe Sea Kōmiti Pāloti. Pea hoko atu ki hono fakanofo ʻo e Palesiteni mo e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, ko ʻEne ʻAfio ko Tupou Ono. Tō folofola hono hūfia konifelenisi hono 98, ko ʻEne ʻAfio ko Tupou Ono. Pea himi, lau ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi, pea tali tō folofola e lotu tangi ʻo Vaonukunuka. Konga hono ua, ko e kovinānite ia. ʻA ia ko e tataki e ouau mafani ʻe fakahoko ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi. Hokohoko ai e ouau ʻo toki fakaʻosi ke kakato ʻa e polokalama ko eni. Konifelenisi foki ʻo e taʻu ni, fakatatau ki he fakamatala ne tuku mai mei he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, ʻoku fakanounou ʻa e polokalama koeʻuhi pē ko e ngaahi fakataputapui ko ia ʻo e Kōviti 19. Te mau feinga ke mau ʻoatu ʻa e ouau kotoa ke tau vahevahe mo kimoutolu ko ia ʻi Tonga ni pea pehē ki muli na foki, ʻoatu e talitali lelei mei he Letiō 87.5 mo e live stream ʻa e Broadcom Broadcasting. Kei holo mai foki e kāingalotu ʻosi tāngataha ko ia ʻa e ouau lotu huufi ko eni e konifelenisi hono 98. ʻOsi eni ʻa kinautolu e kau faifekau, ngaahi vahenga, meʻa eni mo lotu tangi ʻo Vaonukunuka. Pea ki he kau taki lotu kotoa ʻoku nau ʻi heni mei he falelotu Senituli mei Nukuʻalofa. ʻOku meʻa foki heni ʻa e tama Pilinisi Kalauni, Tupou ʻUlukālala, Pilinisesi Kalauni Sinaitakala Tukuʻaho, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Mou meʻa hifo ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ko e ʻAfio ʻa Tupou ko hono Ono, ko hoʻo pani ke tuʻi he ʻOtu Tonga. Pea ko e kakato ia ʻa e talafaki mo kāpui ʻo e matanga ni. ʻOku ne hāʻele mai ke huufi ʻa e konifelenisi mo fakanofo ʻa e Palesiteni mo e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi. Mau fakataufolofola atu, hāʻele mai ʻo ʻafio, pea fakahoʻata ho finangalo he pōlotu kuo mau kamata ni. Tali ʻemau lotu, mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e fakamatala fakataʻu ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi ki he taʻu fakakonifelenisi 2021 ki he 2022. Tapu ki Heʻene ʻAfio, ko e ʻOtua pē taha ʻoku lau ʻi kuonga pea taʻengata. ʻOku tau laukau ʻaki, ko e meʻa tēpū ē ko ʻene ʻiate kitautolu. Tapu ki Hoʻo ʻAfio, Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga, ko e Talāsiti Lahi ʻa e Konifelenisi. Tapu mo Kuini Nanasipauʻu, tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Kae ʻumaʻā e Pilinisi Hoko, Tupoutoʻa ʻUlukālala, Princess Naitakala Tukuʻaho. Tapu kia Lord Tuita, Lord Fakafanua, kae ʻumaʻā e houʻeiki nōpele ʻo e fonua. Tapu kia Moʻungakieloto mo e ngaahi haʻa matāpule. Tapu ki he ongo Palesiteni mālōlō mo e kau talāsiti lahi. Tapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, kau faifekau sea, kau faifekau pule, kau talēkita, palesiteni ako, kae ʻumaʻā e ngaahi potungāue kotoa pē ʻa e Konifelenisi, pea mo e ngaahi akoʻanga. Tapu ki he kau Setuata Lahi, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga ʻo e ngaahi vahefonua kuo fili ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e Konisitūtone. Tapu ki he Konifelenisi kakato. Tapu ki he faihiva, kae ʻumaʻā e kau hiva fakatahataha ʻa Saione. Pea tala mo kāpui, kae fakahoko atu ʻa e fatongia ni. ʻOku ou lau monū he faingamālie ke ʻoatu e fakamatala fakataʻu ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi ki he taʻu fakakonifelenisi ko eni. Ko e konifelenisi eni hono 98 ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakafetaʻi ʻoku kei ʻaloʻofa mai e ʻOtua ki hono Siasi, pea kuo tau lave ai he monū ʻo ʻene ʻofa mo e tauhi, ʻo tau hoko lelei mai ai ki he fakatahaʻanga ko eni ʻo e konifelenisi. Kuo tuʻutuʻuni pē he tūkunga ʻo e ngaahi ʻaho mo e faingataʻa fakamāmani lahi kuo tau tofuhia kotoa ai, ke toloi mai ʻa e konifelenisi ki ha taimi ʻe ngali faingamālie ke toki fakahoko ai. ʻE moʻoni pē ʻa e punake, ko e meʻa fakaofo ʻetau hao mai. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. Kuo tomuʻa fakafofongaʻi atu ʻa e Siasi ki hoʻomo ʻAfifio ʻa e fakamālō mo e fiefia he tataki mo e poupou kuo tō mei Falelahi, ʻo monūʻia ai e fakahoko fatongia ʻa e Siasi. ʻOku fiefia e Uēsiliana kotoa pē ke muimui he hala kuo tofa ʻe he kau takimuʻa, ke tau hoko mai ai ki he ngaahi ʻaho ni mo hono ngaahi tāpuaki. Ko Sīsū pē ʻa e taukei, ko ia e hala toafa ni, ko ia pē kuo ne fakaʻilo ʻa e lelei ke tau fou mai ai. ʻOku kei tukupā e Siasi ke hākeakiʻi ʻa e ʻOtua ke hoko ko e meʻa mahuʻinga taha pē ia. Pea ke fakaʻatā e Laumālie Māʻoniʻoni ke fakaivia ʻa e Siasi ʻi heʻene muimui ki he ngaahi akonaki mo e fakahinohino ʻa Sīsū Kalaisi he Tohi Tapu. Pea ke hoko pehē ʻi heʻene ngāue, ʻi heʻene lotu, ʻi heʻene ako, pea mo ʻene meʻa kotoa pē. ʻE fai kotoa pē ia mo e ʻamanaki lelei ke tau maʻu ai ʻa e moʻui, pea maʻu foki ʻo lahi ʻaupito. Ko e taʻu fakakonifelenisi foʻou ko eni, ko e taʻu ʻo e talaʻofa mo e kovinānite. Ko e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai pē mei muʻa, pea tuʻuholoaki mai mei he kuonga ki he kuonga, ʻo fakakakato mai ki he talaʻofa ʻo e hoko mai ʻa e ʻAlo ko e Fānautama ʻa Tangata, ke huhuʻi mo hākeakiʻi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, pea fakamoʻui mo māmani mei heʻenau ngaahi angahala. Ko ʻene talaʻofa ʻoku fakakoloa ʻaki e fai kovinānite ʻa e ʻOtua pea mo e tangata, pea te u tauhi kakato ʻa ʻetau kovinānite mo e ʻOtua, ʻe fakakakato ai mo ʻene ngaahi talaʻofa ʻiate kitautolu. Ko e fakamatala kakato ki he moʻui ʻa e Siasi he vahaʻa konifelenisi ko eni, ʻoku ʻi heʻetau ʻasenita. Ko e ngaahi fakamatala fakataʻu ʻa e ngaahi potungāue ʻa e konifelenisi, ko e ngaahi fakamatala mei he ngaahi akoʻanga kotoa, ngaahi pisinisi, ko e ngāue fakalaumālie ʻi he ngaahi vahefonua, ko ʻetau tohi kakai mo e fakamatala paʻanga, ʻoku kakato pē ʻi heʻetau ʻasenita, ʻe toki ʻi ai e taimi faingamālie ke tokanga ki ai e konifelenisi kakato. Tuku ke u lave atu pē ki ha meʻa siʻi ʻoku mahuʻinga makehe ki he konifelenisi ʻo e taʻu ni. Ko e ngāue fakamoʻui laumālie. Neongo ʻoku tau tui ko e meʻa taʻehā ʻa e ngāue ʻa e Laumālie, pea mo e fakamoʻui ʻoku ne fai ki he loto ʻo e tangata, ka ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi fakaʻilonga hā mai, ke tau ala fakafuofua mei ai e ngāue fakalaumālie ʻa e Siasi ki he taʻu fakakonifelenisi ko eni. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe fakatupu haʻa fau ki he Siasi. ʻOku lelei pē ʻa e tauhi lotu, pea mo e fakahoko e ngaahi ouau ʻo e lotu, mo hono ngaahi fatongia maheni. Kuo fai pē e lelei taha lolotonga e vahaʻa taimi fakangatangata ʻo e ngaahi faingamālie ki falelotu, pea mo hono ngaahi ouau, pea tatau pē mo e ngaahi akoʻanga, pea mo e ngaahi pisinisi. Ka ʻoku mahino mei he ngaahi fakatahaʻanga naʻe fai he teu ki he konifelenisi ko eni, naʻe lelei pē fai fatongia ʻi he ngaahi vahefonua, ʻo fakatatau ki he faingamālie naʻe fakaʻatā ʻe he puleʻanga pea mo e fakapotopoto ʻa e Siasi. Ka ʻi he taimi tatau, ne toe akoʻi ʻe he tūkunga ʻo e Kōviti-19 mo e puna e moʻunga afi ʻa e Siasi ki he ngaahi meʻa lelei mo foʻou. Kuo hoko ʻa e faingataʻa ke ne fakaava e ngaahi matapā ke tau mamata atu ai ki he kahaʻu, ke ala fai ai ʻetau lotu mo ʻetau fakahoko fatongia ʻi he Siasi. Ko e ngaahi fatongia eni ke tau poupou ke hokohoko atu, he ʻoku lahi hono lelei te tau ala maʻu mei ai he kahaʻu. Ko e fakalahi ʻo e faingamālie ki he ngaahi ʻōlita fāmili naʻe fakakoloa ʻaupito ia ki he ngaahi loto fale ʻo e Siasi. Ko e fakanounou e ngaahi houa lotu mo e fakamaʻamaʻa e ngaahi ouau, hangē ki he ngaahi meʻa fakaʻeiki, ko e ouau ʻo e mali, ke fakahoko pē ʻi he ʻapi, ko e ouau mamafa e ngaahi fāmili, ko e meʻa naʻe fakaʻofoʻofa hono fai. Ko e fakaʻaongaʻi ʻo e tekinolosia pea mo e mītia ke fetuʻutaki, pea lava ai e ngaahi fakataha mo e ngaahi houa lotu, pea naʻa mo e sākalamēniti ʻo e ouau ʻo e ʻOmohe ʻa e ʻEiki, naʻe lava lelei pē mei ai. ʻOku totonu ke tau tokanga ke fakanāunau lelei e ngaahi ʻapisiasi mo e ngaahi potungāue ha meʻangāue pehē, he ko e meʻangāue ia ʻo e kahaʻu. Naʻe lahi ange e ngāue faka-Samalitani lelei lolotonga e vahaʻa taimi ʻo e faingataʻa. Naʻe ʻofeina mei muli ʻa e meimei fāmili kotoa pē, pea ʻi Tonga ni naʻe taki ai ʻa houʻeiki mo e kau mamahi ʻo e lotu. Naʻa tau femolimoliʻi pē meʻa ʻoku maʻu mo e kaungāʻapi pea mo e kāinga, ko e ʻīmisi lelei ia ʻo e nofo ʻa kāinga pea mo e lotu. Kuo lava pē ʻo fai e ngaahi liliu, liliu ki he founga mo e taimi ʻo e konifelenisi. Ka ne toloi ai pē ʻa e konifelenisi he taʻu ni, ʻe kei pukepuke pē he ngaahi kōmiti ʻa e Siasi ke fai e ngaahi tuʻutuʻuni fakapotopoto, neongo he ʻikai lava ʻa e ngaahi fakatahaʻanga. Naʻa kuo taimi ke tau fakakaukau ke toki fai tuʻo taha e konifelenisi pe tuʻo ua ʻi ha taʻu, pea fakatonutonu mai ki ai e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e konisitūtone he ʻoku feʻunga ʻa e faʻunga ko ia pea mo e ʻaho pea mo e taimi. Lava pē ke tau toki fili e ngaahi lakanga fakataʻu tolu. Lava lelei pē Siasi ʻo fononga fiemālie ʻo kapau te tau hanga atu ki he ngaahi fakalakalaka pehē. Kuo tau ako he konifelenisi ko eni ʻi Tongatapu, ʻoku lava pē ʻo kiʻi mālōlō hifo e malaʻe māmāloa mo hono ngaahi houa ʻilo. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakatupu moʻui lelei ia ki he Siasi pea mo e konifelenisi. ʻOku lolotonga toloto monūʻia ai ʻa e Siasi ʻi he fuʻu ivi mo e laumālie foaki ʻo e kakai ki he ngaahi fatongia ʻo e Siasi. Naʻa tau fakamaʻamaʻa mo fakafaingofua ke fiemālie pē e ngaahi kavenga fakapaʻanga he taʻu kuo ʻosi, hangē ko e misinale. Ka ʻi he taimi tatau, naʻe hiki hake e misinale ʻo e taʻu kuo ʻosi ʻo lahi ange ia ʻi ha toe taʻu kimuʻa. Tatau mo e paʻanga talaʻofa, ʻoku longomoʻui ʻaupito e foaki ʻi he ngaahi kuata kotoa pē, koeʻuhi ko e meʻaʻofa ʻa e kau faifekau. Kuo mahino ʻoku ʻikai ko e foaki ʻa e kakai koeʻuhi ke lato ʻa e fakaʻamu misinale. ʻOku foaki pē ʻa e kakai ia he ko e meʻa ke fai, ke foaki. Naʻa kuo tau aʻu ki he taimi ke tuku tauʻatāina pē ʻa e kakai mo e ngaahi fāmili ki he meʻa ʻoku nau mafai ke foaki, pea feʻunga pē ai mo e ngaahi fakaʻamu ʻa e Siasi, he ʻoku ou tui ʻe lava pē ʻo feau hotau ngaahi fatongia. ʻOku faingamālie ʻaupito e ngaahi talāsiti fakapaʻanga, ka ko ʻetau ngaahi akoʻanga ʻoku kei fekuki pē mo e feʻamokaki ʻi he taʻu kotoa. ʻOku fuʻu mātuʻaki fiemaʻu ke ʻi ai ha founga ke fakafiemālie ange ʻa e tauhi ako ʻoku tau fai. ʻOku mahuʻinga ke fai ha tokanga lahi e konifelenisi ko eni ki hano toe fakaivia ʻetau ako. Kuo tau kakapa eni ki tuʻapuleʻanga he ngaahi polokalama ako ʻoku fai heʻetau ngaahi ako. Ka kuo pau ke fakahoa tatau ʻetau tokanga ki tuʻapuleʻanga mo hotau ivi ke fakahoko ʻaki. Mālō mo e ʻofa ʻoku fua ki he puleʻanga ke tokoni ki heʻetau ngaahi akoʻanga, ka naʻa mo ia ʻoku ʻikai pē feau ai ʻa e fiemaʻu ʻa e ako. ʻOku fakamālō ʻa e Siasi koeʻuhi ko e ʻofa ʻoku fai mei Falelahi, mei he puleʻanga pea mo e houʻeiki, ʻi he kelekele ʻoku foaki ke tuʻu ai e ngaahi ʻapi ke fai ai ʻa e lotu, pea tauhi ai ʻa e ngaahi akoʻanga pea mo e kau faifekau. Fakafetaʻi e kei ʻofa mai ki he Siasi mo e kau ngāue. Ka kuo fuoloa hono tuku taʻefakaʻaongaʻi ʻo e ngaahi lisi e ngaahi akoʻanga ke tauhi ʻaki e ngaahi akoʻanga. ʻOku fiemaʻu ke poupou mai e ngaahi vahefonua ke fakakaukauʻi ha founga ke fakaʻaongaʻi e koloa ko eni ʻoku tuku mai ke tau tauhi. He ʻoku ou tui ka fakaʻaongaʻi lelei, ʻe maʻu pē mei ai ha tokoni ke feau ʻaki e ngaahi fiemaʻu ʻa e ako. Pea ʻikai ko ia pē ka ke tokoni ai pē ʻa e ngaahi ʻapi kuo ʻomi ko ʻetau koloa, ke meʻatokoni ʻa e fonua, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu kotoa. ʻOku tau ako pē mei he talanoa ki he tufa talēniti, ka ʻikai ha tupu mo ha fua, ʻe toʻo ʻe he ʻEiki ʻene meʻa. ʻOku mahino mei he kau pekia ʻi he konifelenisi ko eni, ʻoku ʻikai ke tau moʻui lelei. Pea kau ai pē e kau faifekau. Ko e toko 25 ʻoku pekia ki he konifelenisi ko eni, ʻoku ʻi ai pē e kau faifekau mālōlō, ka ko e tokolahi, ko e kau faifekau ʻoku nau kei maʻu ngāue pē. Naʻa tau tokanga ke fakamālohisino ʻa e ngaahi potungāue mo e ngaahi siasi, pea naʻa tau uki, ka hangē kuo fiemaʻu ke toe fai hano fakaakeake ke tokanga e siasi ki he moʻui lelei. Ko e fakaului kakai. Kuo hoko mai ʻa e konifelenisi mo e ngaahi konifelenisi mo ʻetau fakaʻamu ke lava ʻo hiki hake e tokolahi ʻo e kau lotu fehuʻi mei he peseti ʻe 40 ki he peseti ʻe 60. Koeʻuhi kae holo hifo ʻa e kau fanongo mei he peseti ʻe 60 ki he peseti ʻe 40. ʻI he ngaahi taʻu tatau ai pē ko eni ʻo aʻu mai ki he taʻu ni, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha fakaʻilonga liliu ia, pe ko ha fakaʻilonga ʻoku fai ha tokanga lahi ki ai. ʻOku fokotuʻu mai ki he konifelenisi ko eni mei Tongatapu, pea mo e Potungāue ʻEvangeliō mo e Ako Fakakalisitiane, ke vakaiʻi ʻa e hokohoko lelei mei he Lautohi Faka-Sāpate ki he kalasi ʻaho. ʻOku hoko taimi tatau ʻa e nofo mei he Lautohi Faka-Sāpate mo e hū ʻa e fānau ki he ngaahi akoʻanga kolisi. Pea ko e vahaʻa taimi faingataʻa taha ia. He toki foki mai pē ʻa e fānau ʻo kumi mai ki he tauhi pea ului ki he lotu fehuʻi, kuo ʻosi ʻenau ako, kuo kamata ke nau maʻu fāmili, pea maʻu makapuna e tokolahi. ʻOku fiemaʻu ke ʻoua ʻe toe tukuange mei he Lautohi Faka-Sāpate, kae fakahū hangatonu mei he Lautohi Faka-Sāpate ki he kalasi ʻaho pea mo e ngaahi lotu fehuʻi, koeʻuhi ke hokohoko lelei ai ʻa e tauhi fakalaumālie ʻoku fai ki he kakai ʻo e siasi. ʻOku fai e talanoa pea mo e ngaahi siasi ʻoku nau lau pē ko e kau Uēsiliana kinautolu, ka ʻoku ʻikai ke nau kau mai ki hotau loto fale. Ko e tohi kakai ʻo e konifelenisi ʻo e taʻu ni, ko e tokolahi ʻo e siasi ʻoku malumalu ʻi he konifelenisi mei he ngaahi vahefonua, ko e toko 40,652. Naʻe fai e fakamāʻopoʻopo ʻa e kāinga Uēsiliana ʻoku nau ʻi he ngaahi fonua muli ʻo lotu ki he ngaahi konifelenisi Metotisi ʻoku tau fengāueʻaki. ʻIkai ko ia pē, ka ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi faiʻanga lotu ʻoku ʻikai fakamalumalu mai ki he konifelenisi, pe fakamalumalu ki he ngaahi konifelenisi faka-Metotisi ʻi muli, ka ʻoku nau tuʻu tauʻatāina pē. ʻOku teʻeki ai maau e ngāue ko ia ka ʻoku ʻi ai e toko 24,183 ʻi he faʻahinga ko ia ʻo e kau Uēsiliana. Ka ʻi ai ha fakafuofua foʻou ki he tohi kakai mo e tokolahi ʻo e siasi, ʻoku toko 64,785. Naʻa ʻoku tau tokanga pē ki hotau lotoʻā, ka ʻikai ʻi ai ha faingamālie ke tau tokanga ki heʻetau fānau mo e fanga lami ʻoku ʻi he ngaahi lotoʻā kehe. ʻOku fakafiefia e toe felōngoaki mo e kakai kehe, mo e kakai pehē, pea ʻoku fai e ʻamanaki lelei ki ha vā lelei mo ha vā fengāueʻaki lelei mo kinautolu. He ko e meʻa matamatalelei ʻa e fakataha e kāinga ʻo Sīsū. Fakaʻosi, ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻaupito ki he ngāue kotoa pē ʻoku tau feʻaongaʻaki ai ʻi he tauhi ʻo e siasi. Ki he kau faifekau ʻo e ngaahi vahefonua, ki he ngaahi potungāue, kae ʻumaʻā e ngaahi akoʻanga. ʻOku ou fakamālō makehe ki he Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e ʻōfisi, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē he ʻotu muli na mo kitautolu ʻi Tonga ni. Pea ʻoku fai e fakamālō ki hoku hoa, pea mo e fānau, pea mo e fāmili, he tauhi kuo fai kiate au ʻi he vahaʻa konifelenisi ko eni. Ke ʻa e ʻOtua ai pē ʻa e lāngilangi mo e fakamālōʻia kotoa pē. Leveleva atu, ko e Palesiteni, pea mo ʻene fakamatala. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi. Poto toputapu ni. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Hau ʻo Tonga, Tupou Ono, ko e Tuʻi. Tapu ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ke hūfanga he fakatapu kakato kuo ne aofaki. Ka ʻomai muʻa e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, fakahoko atu ki Hoʻo ʻAfio e konifelenisi kakato ʻa e pāloti naʻe fai he ʻaho ni ʻi he ongo lakanga taki fakalaumālie ʻo e Siasi. ʻI he Palesiteni ʻo e Siasi, naʻe fili ʻe he konifelenisi kakato ʻa e faifekau ko Right Honourable Doctor Tēvita Koloaʻia Havea, ʻe hoko ko e Palesiteni. Pea ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, naʻe fili ʻe he konifelenisi kakato ʻa e faifekau ko ʻAlifeleti ʻAtiola. Ko e ola ia e ngāue naʻe tuku mai ki he Tama Pilinisi pea mo e motuʻa ni ke u fakahoko atu. Ka ʻi he momeniti ko eni ʻe Hoʻo ʻAfio, ʻoku ou hūfanga ʻi he fakatapu, kae fakahoko atu e kole fiematamuʻa ko eni, ke afeitaulalo muʻa Hoʻo ʻAfio, kae fakanofo ange ʻa e ongo faifekau, ʻa e Palesiteni kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, ʻi hona fatongia fakakonifelenisi ʻo e taʻu ko eni. Leveleva e fakahohaʻa kae tatau atu. Fai atu ʻa e fakamālō ʻe Hoʻo ʻAfio, Tupou Ono, kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato. Mālō e falala kuo mou fakahā he ʻaho ni. Toe fili e ongo mātuʻa ko eni ke hoko atu ʻa e fai fatongia maʻa e Siasi. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa ʻema fiefia mo ʻema fakamālō. Fakataha mo ia ʻema tukupā ke tauhi ʻa e konisitūtone, pea ke fakahinohino ʻa e Siasi ki he hala ʻoku fou ʻi he moʻoni pea mo e totonu. ʻOku ma tukupā ke tauhi mo ngāueʻi ʻa e vīsone ʻa e Siasi, kae ʻumaʻā ʻene ngaahi fekau mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. ʻI he tokoni mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, mo e lotu, mau kole atu ke mou hūfia ai e fatongia ni. ʻOku ou tui te tau lavanoa ke tataki mo tauhi ʻa e Siasi he taʻu fakakonifelenisi foʻou ko eni. Monūʻia e konifelenisi ʻo ʻAfio, ʻoku ou fakataufolofola atu, tomuʻa haʻatau koloa, pea hūfia ange e konifelenisi 98. Mālō ʻaupito. Tapu mo e fale tapu ʻo e ʻOtua, mo e potu toputapu ni. Fai ai ʻetau fakafeangai ki hotau ʻOtua. Ka ʻoku ou kole ke u ngāueʻaki ʻetau fakatapu kakato, kuo kamata ʻaki e konifelenisi hono 98, kae ʻatā ke fai ha fakafetaʻi mo e fiefia ʻi he lava ke tau toe fakataha ʻi Nukuʻalofa. Pea tau vakai atu ki he ʻotu muli ʻo fakafou he fetuʻutaki ʻo e ʻaho ni ko e Zoom. Ko e meʻa fakaofo ia ʻa ʻetau hao mai, tau tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi. Ko e hā ha meʻa kuo tau aʻusia mo mātā tonu ai ʻi he taʻu ni? Ko hai te ne ala fakamatala ʻe ʻauliliki ʻa ʻofa? Te u kamata ʻi fē, pea ngata ʻi fē? Ko e Tonga naʻe ngaohi he ʻOtua, pea ne tuku ʻi hono loto ʻa ʻofa ke tauhi ki hono ʻOtua, pea mo hono kaungāʻapi. Ko ʻofa naʻa tau hao ai mei he puna ʻo e moʻunga afi mo e sunami, pea ʻofeina ai kitautolu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku tau fakafetaʻi he kaveinga totonu mo feʻunga kuo ngāue ki ai ʻa e Palesiteni mo ʻene kau ngāue. Ko e talaʻofa mo e kovinānite. Ko e kaveinga ʻa e konifelenisi ʻoku lāutaha mo felāveʻi ki he kaveinga ʻo e māhina mo e uike mo e ngaahi ʻaho takitaha. Naʻe hoko ʻa e taimi ʻo e fakataputapui ʻo e Kōviti 19, ko e taimi fakalaulauloto, taimi ke vakai ki he anga ʻo e fononga he moʻui, taimi mo e fāmili, pea ke toe fakafoʻou ʻa e kovinānite mo e ʻOtua, pea mo e nofo ʻa kāinga. Te tau fehuʻi, ko e hā nai ha ngāue ke tau fakahoko ʻe kitautolu, ko e kāingalotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ke toe lelei ange ai ʻa e fononga? ʻOku tau fakahoko nai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni totonu maʻa hotau fāmili pe ki he kāingalotu? ʻOku tau fakahoko nai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni totonu maʻa Tonga? ʻOku hoko ʻi hono toʻo ʻo e fakataputapui ʻo e kauʻāfonua, ko e faingamālie ke toe fakataha ʻa e ngaahi fāmili lahi. Pea ʻi he taimi tatau, ko e fakaʻatā ki he toʻutupu ʻo e fonua ke vakai ki he faingamālie ngāue ʻi he ngaahi fonua muli. ʻOku mahino pē ki he Siasi ʻa e faingataʻa ʻo e nofo māvahevahe ʻa e ngaahi fāmili. Ka ʻi he taimi lahi, ʻoku ʻikai ke tokonia ʻa e ngaahi fāmili ʻoku tofanga ʻi he ngaahi faingataʻa ko eni. ʻOku tau fakahoko nai ʻa e tuʻutuʻuni totonu, pe ʻoku toe mafasia ange hotau ngaahi fāmili he Siasi? Ko e fatongia ʻoku fiemaʻu he ʻaho ni, ko e tokonia ʻo e kakai ke aʻusia mo maʻu ʻa e ʻilo feʻunga, ke fakahoko ʻa e tuʻutuʻuni ʻoku fakapotopoto ʻi he fehangahangai mo e ngaahi pole ki he moʻui. ʻOku ʻi ai e talaʻofa kiate kitautolu kotoa, pea ko ʻetau kovinānite. ʻOku hangē pē ko e tohi ʻa e palōfita ko Maika. Kuo ne fakahā kiate koe, tangata, ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻio, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ʻeke ʻe Sihova kiate koe. Ka ko e fai fakalao mo e manako ki he meesi, pea ke taka angavaivai ʻi hoʻo feangai mo ho ʻOtua. ʻOku ou talamonū atu ki he konifelenisi, ʻofa atu kau. Kole ki he konifelenisi kakato mou meʻa hake ke tau hiva e 390 ʻo e himi, ko e hiva ʻo e Tuʻi, pea ko ʻetau lotu ke maluʻi ʻa Tupou. ʻE ʻOtua Māfimafi, poto pea aoniu, Tuʻi ʻo e ʻunivēsi, Hau pē ʻo e ngaahi hau. ʻE Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu ʻo maluʻi ʻa Tupou. Tuku ke ne māfeia ʻene ngāue fulipē. Tuku ke ne monūʻia hokohoko ʻaho pē. Tuku hono ngaahi fili ke movetevete pē. Tuku ʻenau tuʻutuʻuni ke liliu ke vale pē. ʻEiki, ʻai ke fuoloa, ʻange mo ha ngaahi taʻu. Tau fetuku ha koloa, tauhi homau hau. ʻE Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Mālō, mou meʻa hifo. Ko e tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tapu ki he potu toputapu ni. ʻOku toe hapai atu ʻa e fakatapu mo e fakaʻapaʻapa ki he ʻafio ʻa e Hau ʻo e fonua, Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu kia Kuini Nanasipauʻu, ko e Kuini ki he Taloni ʻo Tonga. Tapu kia Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu ki he Pilinisi Hoko, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Fakatapu ki he Palesiteni ʻoku sea e kātoanga ni, ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato kuo ne aofaki. Kae fakamonū e koloa kuo ʻinasi ai ʻi he kātoanga mamalu ni. Fakafetaʻi homau loto ki he ʻOtua Māfimafi. Fakalākoifua lelei Haʻo ʻAfio, Tupou Ono. Hāʻelea, kuo huufi e Konifelenisi hono 98 ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he efiafi ni. ʻOku ou laveʻi lelei pē toki liuaki mai ʻo e ʻAfiona ʻi he efiafi ni pē. Toki ʻafio heni, māfana e loto e konifelenisi. Lava hono fakanofo ʻo e Palesiteni mo e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, ke na hoko atu e taki fakalaumālie ʻo e Siasi ki ha toe taʻu. Ko e mataʻikoloa maʻongoʻonga e konifelenisi ni, ʻa e folofola mo e toe fekau kuo tuku mai, ko homau fakamanatu. ʻOku fakafoki eni kitautolu e Siasi ki he finangalo ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki. Tali e lotu faka-Kalisitiane, he ko e monūʻiaʻanga ʻo e fonua mo e kakai kātoa. Langa mo e ako, ʻo ʻikai maʻa e kakai pē ʻo e Siasi, ka ko e kakai kātoa ʻo e fonua. Ko e tō folofola e efiafi ni ʻoku mātuʻaki feʻunga mo e Siasi mo ʻetau ngāue. He ʻoku ne toe ofongi kitautolu ke fakatokangaʻi ʻetau fai tuʻutuʻuni, ke hoko ʻo fakatauʻatāina ki he kakai pea mo e fonua. ʻEtau ngaahi fai tuʻutuʻuni ke fakatupu monūʻia ki he fāmili, kāinga mo e fonua. Tau faʻa femoʻuekina pē. he ngaahi ngafa kehekehe, ngaahi ngafa ʻaonga pē, loto fale ʻo e siasi. Ka ko e fakamanatu eni, ke toe loloto ange ʻetau vakai ki he ngaahi fiemaʻu totonu ʻa e kakai he loto siasi, pea hoko atu foki ki he kakai kehekehe kātoa ʻo e fonua. Ko ha siasi maʻa e kakai kotoa pē, ko e siasi ia naʻe pea ʻoku finangalo ki ai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻene folofola, naʻa ku haʻu koeʻuhi ko e angahala, masiva, mo e liʻekina. Ka ʻoku fiefia ange ʻa langi, he maʻu mai ha sipi ʻe taha mei tuʻa, ʻi he hivehiva ʻoku maau pē ʻi loto ʻā. Ko e fakamanatu lelei ʻoku toe ofongi mei hoʻo ʻAfio ki he kau taki mo e kau fai tuʻutuʻuni konifelenisi ko eni. ʻOku fiemaʻu ke tau maheni, pea mahino kiate kitautolu ʻa e ngaahi fiemaʻu totonu ʻa e masiva mo e tukuhāusia. Pea mo ʻilo ʻa e taha ʻoku kafo mo ʻene fiemaʻu. Lau ki ai ʻa Paula he tohi Kolinitō. Pehē ʻe Paula, naʻa ku hoko ko e vaivai ki he kau vaivai, heiʻilo te u maʻu ai e kau vaivai. Kuo u hoko ko e meʻa kehekehe ki he kakai kehekehe, kehe ke u fakamoʻui hanau niʻihi. Ko e sevāniti taki ʻoku mou founga. Ko e sevāniti taki ʻoku tauhi ki he tuʻutuʻuni kotoa pē, pea lānga mo e taha kotoa pē. Pea ko e hala ia ki he siasi, fakafetaʻi homau loto. Toe ofongi mai mei he folofola kuo tō. Ko e fatongia taki ʻo e siasi, ko e sevāniti mo ʻene feilaulau ke fakamoʻui ʻa e tokotaha kotoa pē. Mau fakafetaʻi hono fakamāʻopoʻopo ki he hau sea ʻo ʻetau ngaahi fai tuʻutuʻuni ia. Totonu ʻa e afe maʻu pē ki he meesi, pea angavaivai. ʻOku hounga moʻoni ki he siasi ʻa e lahi faufau e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo taʻimālie ai, neongo e ngaahi tōnounou. Moʻoni pē lau e punake. ʻOiau, ʻofa ʻa e ʻOtua, mo ʻene fuʻu kāpui au, ʻalu ʻi mui pē mo muʻa, toʻohema mo toʻomataʻu. ʻOku malu pea nonga e siasi, heʻene fononga ʻi he palumalu e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku fakahoko atu e fakamālō, loto hounga moʻoni ki he ʻAfiona. Fakataulama mo e mataʻikoloa lelei kuo tuku mai ki he konifelenisi hono 98. Mau fiefia ai, pea mau tali e folofola, ke hoko ia ko e kovinānite, konifelenisi mo e ʻOtua. Loto lahi e siasi. He ʻoku lahi ʻa e ʻOtua, ʻoku na kovinānite mo ia. ʻOku hūfia maʻu pē ʻe he siasi hoʻo pule ʻe Tama. Pea ʻoku mau lotua ho fale. Pea ke kei ʻOtua ai pē ʻa Sihova ki he fale ʻo Tupou mo ho fonua ko Tonga. Pea ke fai ai pē ʻo lauikuonga pea tuputupuʻa. ʻOku fai eni ʻi he fakaʻapaʻapa moʻoni, pea leveleva ai e fakahohaʻa, tuʻa ʻofa atu. Fakaafeʻi ʻa e konifelenisi kae ʻumaʻā kitautolu kotoa pē ke tau fai ʻa e ouau lotu ʻo e kovinānite. Tau fai pē ʻa e ngaahi lotu ʻi he taʻu ni, ko e ʻohomohe ʻa e ʻEiki ʻoku tau maheni ai, ʻe toki fai ki ha faingamālie ange. Ko e kovinānite, mou fakamolemole ʻo meʻa hake, tau hiva tuʻo ua ʻe 460. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ai e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. Mou meʻa pē ʻi ʻolunga ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku tō ki ai ʻa e loto kotoa pē, pea tokaimaʻananga ki he ngaahi holi kotoa pē ʻa homau loto, pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taha ʻe fūfūnaki mei he ʻAfiona. ʻAi ke maʻa e ngaahi fakakaukau ʻo homau loto ʻaki ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kae haohaoa ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona, pea taau ʻemau fakalāngilangiʻi ho huafa māʻoniʻoni, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Mou meʻa hifo. Kosipeli ʻo hono tohi ʻe Sione, 15 ʻo e vahe, ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 8. Ko au ko e vaine moʻoni ia, pea ko ʻeku Tamai ko e tauhi ngoue ia. ʻIlonga ha vaʻa ʻiate au ʻoku ʻikai fua, ʻoku ne motuhi ia. Pea ʻilonga ha vaʻa ʻoku fua, ʻoku ne ʻauhani ia ke ʻāsili ʻene fua. Kuo mou tafe sinoʻi vai ʻeni kimoutolu, ko e meʻa ʻi he lea kuo u fai kiate kimoutolu. ʻE, ʻai ke mou nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate kimoutolu. Hangē ʻoku ʻikai ke faʻa fua ʻa e vaʻa ʻiate ia pē, ʻo kapau ʻe ʻikai nofo maʻu ʻi he vaine, pehē foki ʻe ʻikai te mou lava ʻe kimoutolu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou nofo maʻu ʻiate au. Ko au pē ko e vaine, ko kimoutolu ko e ngaahi vaʻa. Ko ia ʻoku nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia, ʻoku fua lahi ʻa e tokotaha ko ia. He ka māvae mo au, ʻoku ʻikai te mou faʻa fai ha meʻa. Ka ai ha taha ne ʻikai nofo maʻu ʻiate au, ne liʻaki atu hangē ko e vaʻa na, pea ne mae, pea ʻoku nau tānaki ʻa e ngaahi meʻa pehē ʻo laku ki he afi, pea ʻoku vela. Kapau te mou nofo maʻu ʻiate au, pea kapau ʻe nofo maʻu ʻeku ngaahi lea ʻiate kimoutolu, pea neongo pe ko e hā te mou loto ki ai, mou kole, pea ʻe fai kiate kimoutolu. Ko e meʻa ko ia kuo fakalāngilangiʻi ai au ʻa ʻeku Tamai, koeʻuhi ke iku ki hoʻomou fua lahi, mo hoʻomou mātuʻaki hoko ko e kau ako ʻaʻaku. ʻĒmeni. Siʻi kāinga, ko e moʻui fakakalisitiane ʻa ē ʻoku ui kitautolu ki ai, ko e moʻui ʻia Kalaisi, kuo ne huhuʻi mei he angahala, ʻo fai hotau fakatapui tuʻunga ʻiate ia. Ko e moʻui ko ia ʻoku tau hū ki ai, ʻi hono fakahū kitautolu ki he kovinānite foʻou, ʻa ia ʻoku hoko ai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko hotau fotufotuaki, ʻa ē naʻa ne fakamoʻoni ki ai ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona ke hoko ʻo tuʻuloa ke taʻengata. Ko e konga ʻe taha ʻo e kovinānite ni ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻo fakakakato ʻe ia ʻiate kitautolu ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ne fakahāʻia ʻia Sīsū Kalaisi, ko e takimuʻa mo fakaaʻu ʻo ʻetau tui. Pea ʻoku kei tuʻu lā hoko ʻa ʻene talaʻofa, pea kuo tau ʻilo pau ʻa ʻene lelei ko ia, mo fakamoʻoniʻi ʻa ʻene kelesi ʻi heʻetau moʻui mei he ʻaho ki he ʻaho. Pea ʻi he konga ʻe taha, ʻoku tau tuʻu mo fakapapau, ʻe ʻikai ke tau toe moʻui fakangatangata maʻatautolu pē, ka te tau moʻui maʻana, ʻa ē naʻe ʻofaʻi kitautolu ʻo foaki ʻe ia maʻatautolu, pea ui kitautolu ke tau tauhi ki ai, kae fakakakato ai ʻa e ngaahi kaveinga kotoa pē ʻo ʻene hāʻele mai. ʻOku tau fakafoʻou ai pē ʻetau tukupā, fakatapui kitautolu ʻo fakatefito ki heʻetau ʻunuʻunu ki he tēpile ʻa e ʻEiki. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau fakatefua fakataha ʻo hangē tofu ko ia naʻe fakatefua ai ʻi muʻa ʻetau ngaahi mātuʻa, ke tau fai mo e loto fiefia, ʻo fakamātoato ʻetau fakafoʻou ʻa e kovinānite naʻe fakamaʻu ʻaki kinautolu, mo eni ʻoku fakamaʻu kitautolu ki he ʻOtua. Ko ia, ʻi he funga ʻetau manatu ki he ngaahi ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e fakatuʻamelie ʻo ʻene ui, ke tau sivi muʻa kitautolu ʻi he maama ʻo hono Laumālie, ʻo tau ʻilo ʻa e meʻa naʻa tau vaivai ai, mo ia naʻa tau tōnounou ai ʻi heʻetau tui, pea mo e ʻuhinga ʻo e kovinānite ni kiate kitautolu, ke tau toe fakafoʻou ʻetau foaki kitautolu ki he ʻOtua. Kāinga, te tau hoko atu ki he lotu fakangeingei ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ou kole atu, tau ngāueʻaki pē muʻa ʻetau ngaahi polokalama ki he ngaahi fetaliaki ʻo e ngaahi ouau lotu te tau hoko ki ai. Ko e lotu fakangeingei ʻo e ʻOtua, ke tau lotu. Tau hanga hake muʻa ki he Tamai, ʻa e ʻOtua ʻo e ʻofa, ʻa ia naʻe fakatupu kitautolu. ʻA ʻEne ʻAfio ʻoku tauhi mo pukepuke kitautolu ʻaki ʻene ʻofa taʻengata, pea ʻomi kiate kitautolu ʻa e maama ʻo e ʻiloʻi hono langilangiʻia ʻi he fofonga ʻo Sīsū Kalaisi. Ke tau fakalangilangi muʻa ʻi he kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia neongo naʻe mahutafea ka naʻe hoko ʻo masiva koeʻuhi ko kitautolu, ʻa ia naʻe ʻalu fano ʻo fai lelei mo malangaʻi ʻa e ongoongolelei ʻo e puleʻanga, ʻa ia naʻe talangofua ʻo aʻu ki he mate, ʻio, ʻa e mate ʻi he kolosi. ʻA ia naʻe pekia mo moʻui ʻo taʻengata. ʻA ia naʻe fakaava e matapā ʻo hēvani ki he kau tui kotoa pē. ʻA ia ʻoku ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ʻi he langilangiʻia ʻo e Tamai. Tau fiefia muʻa he feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e ʻEiki ko e maʻuʻanga ʻo e moʻui, pea ʻoku tupu ai hotau fanauʻi ki he fāmili ʻo e ʻOtua, pea tau hoko ko e ngaahi kupu ʻo ʻo e sino ʻo Kalaisi, ko ʻene fakamoʻoni ʻoku fakatonuhiaʻi ai kitautolu, ko hono poto ʻoku akonekina kitautolu, ko hono ivi ʻoku fakakaukaua kitautolu, pea ʻoku ke tatali ai pē ke fai ʻo mahulu atu ʻi he meʻa kotoa pē te mau tangi mo tautapa ki ai. Ko e lotu fakafetaʻi. Mou kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga, ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻi he lōlahi ʻo ʻene ngaahi ʻaloʻofa. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua ko ʻemau Tamai, ko e matavai ʻo e lelei kotoa pē, kuo ke ʻofa feitaulalo kiate kimautolu, ʻo ʻikai ngata pē ʻi he taʻu ko ena kuo ʻalu atu, ka ʻi he ngaahi taʻu kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. ʻOku ʻoatu ʻemau fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻaloʻofa ongongofua, kuo fakafonu ʻaki homau ngaahi ʻaho, pea mau tūʻuta ai he taimi ni mo e feituʻu ni. Kuo ke ʻomi mo e ʻuhinga, pea ke fakanofonofo kimautolu ʻi he māmani ʻoku fonu ʻi ho langilangi. Kuo ke fakafiemālie kimautolu ʻaki homau ngaahi kāinga ofi mo e ngaahi kaumeʻa, pea kuo fai homau tauhia ʻi he nima mo e tokanga ʻa homau kaungā fononga. Kuo ke tuku ke ʻi homau loto ke mau vivili atu ki he ʻAfiona fakataha mo hoʻo foaki mai hoʻo melino. Kuo ke huhuʻi kimautolu, pea ui kimautolu ki ha ui māʻolunga ʻia Kalaisi Sīsū. Kuo ke ʻomi kiate kimautolu ha faingamālie ʻi he feohi ho Laumālie, pea mo e fakamoʻoni ʻo ho Siasi. Kuo ke hoko mai ko e maama ʻi he lotolotonga ʻo e fakapoʻuli, pea ʻi he mamahi mo e ʻahiʻahi kuo ke hoko ko e makatuʻumālohi, pea ʻi heʻemau ngaahi fiefia kuo ke hoko ko e koto fakatuʻamelie hounga. ʻAfiona, ʻo ke toupili mai ʻemau hola meiate koe, pea ke fakafetaulaki mai mo e fakamolemole heʻemau sītuʻa meiate koe, pea ʻi hoʻo kātaki fuoloa. Kimoutolu ʻoku faingamālie ke tūʻulutui, mou fakamolemole ʻo meʻa hifo ʻo tūʻulutui. Ko e vete angahala. Ke tau takitaha sivi muʻa kitautolu he ʻao ʻo e ʻOtua. Ke tau vete fakamātoato ʻetau ngaahi angahala, mo fai tokanga ʻi hotau loto, telia naʻa tau kākaaʻi kitautolu, ʻo tau toafanga ai mei heʻene ʻAfio. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua ko ʻemau Tamai, kuo ke fokotuʻu ha founga ʻo e moʻui maʻamautolu ʻi ho ʻaloʻofaʻanga. Mau vete atu mo e loto fakatomala moʻoni, ʻa ʻemau tōtōʻohi ke ako meiate ia, ʻa ʻemau fakatōpikoi ke muimui kiate ia. Kuo ke folofola mai ʻo ui, ka kuo ʻikai te mau fakaongo atu. Pea kuo mafao mai ho nima kiate kimautolu, ʻo fou ʻi homau kaungā fononga, ka kuo mau fakataleʻi pē. Kuo lahi ʻemau maʻu tāpuaki, kae siʻi ʻemau fakafetaʻi. Pea kuo ʻikai ke mau kei taau mo hoʻo ʻofa ʻoku ʻikai ke liliu. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻoku mau tautapa atu ʻi he masivesiva ʻo ʻemau fotu ʻi ho ʻao, ʻi he mokoteilo mo e siokita ʻo ʻemau ngaahi lotu, ʻa ʻemau fakataʻetaʻekuhā mo ʻemau siʻaki ʻa e feohi mo e ngaahi maʻunga kelesi, ʻa ʻemau mālualoi, mo ʻemau loto pē ke ʻoua te mau ʻilo ʻa hoʻo ngaahi founga. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻi haʻamau maumauʻi noa ʻa homau taimi, pe ko haʻamau ngāue halaʻaki homau ngaahi tufakanga. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻi he ʻikai ke mau loto ke ikuna ʻa e kovi ʻaki ʻa e lelei, ʻa ʻemau holomui mei he kolosi. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻi he tāiʻi ʻemau fakahoko ʻofa ke aʻu atu koeʻuhi ko kimautolu. Pea kuo mau tokanga fakamaʻamaʻa pē ki he ngaahi fehālaaki mo e ngaahi mamahi naʻe ʻikai kautonu kiate kimautolu. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻi heʻemau pipiki ki he ngaahi meʻa ʻoku vahevaheʻi kimautolu mei he kakai kehe, pea mo ʻemau fakatupu faingataʻa ʻo ʻemau nonofo fakataha, pea ʻi he ʻikai ke mau tokanga ki heʻemau ngaahi tuʻutuʻuni kuo ʻikai ke fakapotopoto, mo ʻemau vave ki he tali fakahalaiaʻi ha kakai, pe ko haʻamau tōʻohi ʻi he tali ʻo ha kole fakamolemole. Kapau kuo teʻeki ai ke mau kamata ha foaki, pea kapau kuo mau tauhi ʻi homau loto ha loto mamahi ki ha taha, kapau kuo teʻeki ai ke mau fai ha fakalelei, kapau kuo mau fai vave ki ha tautea ʻo e kau faihala, ka mau fai tuai ki he fai ʻo e fakamolemole. Ke tau takitaha vete fakalongolongo ʻo fai ʻetau kole fakamolemole ki he ʻOtua. Ke tau lotu fakataha. ʻAloʻofa mai kiate au, ʻe ʻOtua, ʻo hangē ko e mohu ʻo hoʻo ʻaloʻofa ongongofua. ʻIo, fakatatau ki he lahi ʻo hoʻo ngaahi fai manavaʻofa, ke ke toʻo ʻa ʻeku ngaahi maumau lao, ke mātuʻaki fakamaʻa ʻa ʻeku ngaahi faikovi, ke fakamaʻa au mei heʻeku angahala. Fakatupu ha loto maʻa, ʻe ʻOtua, pea fakafoʻou ʻaki ha laumālie totonu ʻiate kita. 1 Sione vahe 1 veesi 5 ki he 10. Ko eni ʻa e fekau naʻa mau fanongo meiate ia, ʻo tala kiate kimautolu, ʻa eni, ko e ʻOtua ko e maama, pea ʻoku ʻikai ha momoʻi fakapoʻuli ʻi heʻene ʻAfio. Kapau ʻoku tau pehē ʻoku tau feohi mo ia, ka tau lotu ʻi he poʻuli, tā ʻoku tau loi, pea ʻoku ʻikai te tau fai ʻa e moʻoni. Ka kapau ʻoku tau fou ʻi he maama, pea ʻoku tau feohi ʻa e taha mo e taha, pea ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko hono ʻAlo, ʻoku ne fakamaʻa kitautolu mei he angahala kotoa pē. Kapau ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai haʻatau angahala, tā ʻoku tau kākaaʻi kitautolu, pea ʻoku ʻikai ʻiate kitautolu ʻa e moʻoni. Kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene anga fakamoʻoni talaʻofa mo ʻene anga faitotonu, ʻoku na kau ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ke ne fakamaʻa kitautolu mei he faihala fulipē. Kapau ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai te tau fai angahala, tā ʻoku tau pehē ko e loi ʻa ʻEne ʻAfio, pea ʻoku ʻikai ʻiate kitautolu ʻa ʻene folofola. ʻĒmeni. Mou meʻa hake. Mou meʻa hake ai pē ki ʻolunga ke tau toe hiva e 398. ʻOiauē, ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo ne fuʻu kāpui au. ʻAlu ʻi muʻa pē muʻa, tō hema mo toʻomataʻu. Tuʻu mai e ngaahi kongakau ʻo langi, hangē ko e ʻā. ʻIo ko Sīsū ʻoku haʻu ʻo ngaohi ʻa e tokotoʻanga. Fanongo hoku ʻatamai ʻo tuku muʻa ho ilifia. Ko Sīsū ʻoku leʻo mai, ko hai ʻe ala ʻofia? Kuo ne fili au maʻana ʻi taimi mo ʻitāniti, ʻe ʻikai te ne taʻetokanga pe ngalo ʻene tamasiʻi. Fakamolemole ʻo meʻa pē ʻi ʻolunga, ke fai ʻetau fuakava ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ko eni kāinga ʻofaʻanga, ke tau ʻunuʻunu atu muʻa mo e loto fakapapau ʻo fai ʻetau fuakava ki hotau ʻOtua, pea tau ʻai ʻa e haʻamonga ʻo Kalaisi kiate kitautolu. Pea ko e ʻai haʻamonga ko eni kiate kitautolu ʻoku ʻuhinga ia, ko ʻetau mātuʻaki loto fiemālie, ke ne fakanofo kitautolu ki ha potu ke tau ʻi ai, mo e ngāue ke tau fai, pea ko ia tokotaha pē ʻoku ʻi ai hotau fakatuʻamelie. ʻOku lahi e ngaahi ngāue ʻa Kalaisi ke fai, ʻo faingofua e niʻihi pea faingataʻa e niʻihi. Ko e niʻihi ʻoku langilangiʻia, ko e niʻihi ʻoku lumaʻi. Ko e niʻihi ʻoku hoa mo ʻetau manako fakaenatula mo ʻetau tokanga. Pea ko e niʻihi ʻe fakatou fepaki mo hotau loto. ʻI he niʻihi ʻe fakatou fakafiemālie kia Kalaisi mo kitautolu, ka ʻi he niʻihi ʻe ʻikai hoa mo e finangalo ʻo Kalaisi, tuku kehe ʻo kapau te tau fakasīkakaʻi kitautolu. Ka ko e ivi ke fai ʻaki e ngaahi meʻa kotoa ko eni, ʻoku pau ke ʻomi ʻia Kalaisi, ʻoku ne fai hotau fakakaukaua. Ko ia ke tau fai ʻa e fuakava ʻa e ʻOtua, ko haʻatautolu ia. Tau fakamaʻu muʻa hotau loto ki he ʻOtua. Pea tau fai ʻa e tuʻutuʻuni ʻi he funga hono ivi, ke ʻoua naʻa tau toe holomui. Pea ʻi he funga ʻetau teuteu ki ai, tau fai leva he taimi ni ʻetau tukulolo kakato kiate ia, ʻi ki he loto falala moʻoni ki heʻene kelesi mo ʻene ngaahi talaʻofa, mo tau tūʻulutui hifo ki lalo. Fakamolemole kimoutolu lava ʻo tūʻulutui. ʻEiki ko e ʻOtua, ko e Tamai taʻengata, ʻa ia kuo ke ui kimautolu ʻia Sīsū Kalaisi ke mau kaungā ʻinasi he fuakava mohu ʻaloʻofa ni. ʻOku mau ʻai kiate kimautolu mo e fiefia ʻa e haʻamonga ʻo e talangofua, pea ke mau kau tuʻunga ʻi heʻemau ofi ki he ʻAfiona, ʻo vivili atu ke ʻiloʻi ho finangalo haohaoa. ʻOku ʻikai ke mau kei ʻo mautolu, ka ʻoku ʻo e ʻAfiona. Ke tau lau fakataha. ʻOku ʻikai te u kei ʻoʻoku au, ka ʻoku ʻa e ʻAfiona tokotaha pē. Tuku au ki ha poto te ke finangalo ki ai, pea fokotuʻu au fakataha mo ia te ke hōifua ki ai. Tuku mai ha meʻa ke u fai, tuku mai ke u fuesia fiemālie. Tuku mai ha ngāue ke u fai maʻau, pe tuku pē au ʻoua naʻa fai ha meʻa koeʻuhi ko koe. Ke hākeakiʻi koeʻuhi ko koe, pe fakatō ki lalo koeʻuhi ko koe. Ke u fonu pe maha, ke maʻu e meʻa kotoa, pe ʻikai maʻu ha meʻa. ʻOku ou luva atu ʻa e meʻa kotoa kiate koe mo hoʻo faʻiteliha. Pea ko eni, ʻe ʻOtua fonu ʻi he langilangiʻia, ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻoʻou koe, pea ʻoʻou au. ʻOfa mai ʻEiki ke pehē foki ʻi hēvani. ʻĒmeni. Mou meʻa kotoa ki ʻolunga. Tō muʻa homou ngaahi loto. Ke tau fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻOku taau mo totonu pea ko hotau fatongia totonu ke fai, ke mau fai ʻa e fakafetaʻi kiate koe ʻi he potu kotoa pē mo e taimi kotoa pē, ki he ʻAfiona, ʻe Tamai toputapu māfimafi, ko e ʻOtua taʻengata. Ke tau kau fakataha. Ko ia ʻoku mau kau fakataha mo e kau ʻāngelo, mo e kātoa ʻo e faʻahinga ʻo hēvani, ʻo fakahā mo fakalangilangiʻi ho huafa langilangiʻia, ʻo fai ai pē hoʻo fakafetaʻi mo pehē: ʻOku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ʻOtua ʻo e ngaahi hositē, pea ʻoku fonu ʻa hēvani mo māmani ʻi ho langilangi. Ko e kolōlia kiate koe, ʻa e ʻEiki Fungani Māʻolunga. ʻĒmeni. Mou meʻa hifo. Fai ai haleluia. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kia kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kakato ia ʻa e ouau lotu huufi ʻo e Konifelenisi hono 98 ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, naʻe fakahoko ia ʻi he falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu ʻi Nukuʻalofa. Hiva fakataha Kolo Foʻou mo Kolomotuʻa, naʻa ku tataki ko ia ouau hiva ko ia ʻo e polokalama ni. Kau fakataha atu foki ʻa e Letiō 87.5 mo e live stream. Fakatauange ne aʻu lelei atu ki he feituʻu ʻoku ke meʻa mai mei ai, ʻi Tonga ni pea mo muli na foki. Tau toki felongoaki. Mau tatau atu. Kau ngāue ko ia ʻi he pō ni, Meʻa Faitā, Tupou Lea, ko au Siaosi Lavaka, mou meʻa ā.